Bo logi rwnai bagwi ang koinai. Okra chakra sak chwrai kusu jotono no koijao. Yang bwskango phai achuk phainani bagwi. Buiso ter wngkha mo siri sitini simi chini Tiprasa rokni kaisa ter kotor. Chwng bisi brum brum no sei rajamal theke o ter no palaiwi phaio. Eka o tero chwng khathung khaja khaiwi ebong chini bisi kwtal wngkha o mai kaiya songni swkang, Buisago mai kaiya songni swkang mo kaisa ter kotor chwng oro mwtaino chwng deaio. Chini jeta raida twi jeta chwng puja khailana nangmani chwng omono khlai laio. Khe o terno twiwi chini khathung khaja para o kaisa alada chwng tamino tongthokmani chwng nukjago. Nogo nogo agio chwng awang khai chao, tabuk prai nogono awang khaio, chalaio, tongthogo. Tripuri Khotriyo Somaj wngmani pore o motha songchawi omono twi dulmani yagulo chwng nukha kwbangma thaio tabuk. Agi khai nukhung nukhungo khaio, kintu tabuk hwnkhe kwbangma ground rogo thangwi, school field rogo thangwi kotor khaio o terno khlaijago. Tate tamo kha chini sri sitini laibumano tei waisa phiyogwi chwng kaham khe sininani, saimanani omono chwng nukha. Tei oboni bagwino je o je ter borok je khai tongmani, mo sudu Khotriyo somajni simi daitto ya, mo chini Tiprasa jara chwng o hani bwsa, jara chwng Tiprasa somaj o tongnai, borok jotonino daitto chwng mono naithok khai tisanani, ebong chini sri sitini je raidarokno chwng romwi narwknani nango, ebong chini mwtairokno chwng pogwi thangwi chaya, chwng jeta chini puitu chamani, o chini Goreya hindi, o Buiso ter rok hindi, chwng mono palainani nango. Buisoni ter no rwgwi ang Tipra hasteni joto takhuk bukhurokno ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Tamo hwnkhe kai chini Baba Goria bwskango chini jotonino kaham tubui phaithun, omono chwng deai. Puilano jotono no kha kaham tei khulumbaikha. Chini Tiprasarokni je Hari Buisu, Buisu tai Sena, obo chini sri sitini simi dangaima dangai phani amolni simino chwng obo palai lai phaio. Hari Buisu hwnkhe chini je Buisu chikon hwnmano Hari Buisu, a dino hwnkhe chwng nok huk lepao, nokni manwi khwnwi sulaio. Agini dino nukjago rang puisa khutruk ba swndwgo tongma kacha rangno sudu suwi chini dabura chuchu songno phranma nugo, ri chum sulaio, musuk pun tok mal matano khum kandwi khulumo, hwnkhe bolongni bwlai buduk kholwi chwng abono bithi hisabe chao ba ochai tongnairok Buisuni dino hwnkhe agini dino borok bithi khilwi narwgwi bithi khaio. Hwnkhe taini dino hwnkhe chwng Buisu palaio. Hari Buisuni taini dino hwnkhe Buisu, o Buisuni dino hwnkhe chini je sri sitini simi palai phaimani bongsoni kebo thwima tongkha kai chwng Buisu mai khlai chago, a Buisu mai khlai rwlaio. Aboni logi logi a Buisuni dinono chwng Goria wasok tanwi narwgwi chini Senani je last 7 dinni dino abono chwng Goria pujilaio ebong yakung sui a dino chwng Goria bisorjon khaio, twio twlangwi khiklai laio. Hwnkhe o terno twi tini o Warengto kami o je Kalyanpur mondolni Tripur Khotriyo Somaj bai je luajijak, oro phai manjak phainai ani joto takhuk bukhuk jotono ani Buisu tai bisi kwtalni kha kaham tai khulumung yaphar.